Se acercaron al lugar por donde entraron esas figuras y estando a unos metros del sitio escucharon un grito, un alarido tan horrible que se les puso la piel de gallina. Volvieron rápidamente hacia la patrulla y se quedaron allí. Al día siguiente volvieron al lugar y contaron esta historia a la gente del barrio. Fue precisamente a raíz de este extraño evento reportado por los policías que nos impactó tanto a todos nosotros y llevados por la curiosidad de lo que podría ser aquello que espantó a los uniformados, que decidimos averiguarlo y comprobarlo por nuestra cuenta. Alrededor de las 10 de la noche, junto a mis amigos, empezamos a caminar por esa calle que atraviesa ese misterioso monte, hasta llegar al lugar donde los policías tuvieron su extraño encuentro. Llevábamos 2 linternas y un teléfono